الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер жакъасеб къуялъ общий бусурбабазул проблемаби киса рижулел абунани ва гьелда гьуркьусан Дагъистаналъулги нижее букьаралдасан ккола нилъеца гьеб гӀаммаб куцалъ жакъа гьаб нилъер данделъиялда бицизе. Щай нилъ гьечӀого рукӀине проблемабазул бицулеллъун, амма гьел проблемаби ккеялъе ругел асбабал нилъеда кӀучезеги кӀучун. Унтул гӀемер бициялъ кьезе жо гьечӀо халкъалда гьуркьуб жиб загьирлъараб, жодоца тӀалаб гьабичӀебгӀан заманаялъ сундасан гьеб унти ккараб, гьелъие бугеб гӀилла щибин абун. ТӀуцебесеб бусурбабазда гьуркьуб, хасго Дагъистаналъул ракьалда проблемаби ккеялъе сабаблъун ккола жагьиллъи. Гьеб жагьиллъи бугищин абунани, гӀунги укӀалъ буго. Цо-цояз абизе бегьила, масжидалги руго гали чӀара-чӀаралъул, мадрасабиги руго гали чӀара-чӀаралъул, гьедин гьел ругониги ишха дуца абухъе бугеб абун. Масжидал рукӀани щиб, мадрасаби рукӀани щиб, хӀакъикъаталда гӀадамаз гьелдасан пайда бусулеб гьечӀунани. Цо чи чӀухӀулев жиндир машинаялдасан, амма азбаралъув лъураб гъос гъов къватӀиб бачулеб гьечӀо. Гьелъ жакъасеб къуялъ жагьиллъи халкъалда гьуркьуб тӀибитӀи гьеб ккана сабаб, бусурбабазда гьуркьуб, хасго Дагъистаналъул халкъалда гьуркьуб къуйдаса къуйде проблемаби цӀикӀкӀиялъе. Гьелъ нилъеда бихьула, бусурбабазда гьуркьуб умият, жагьиллъи тӀибитӀараб заманаялъ, исламалъул сурат гьездасан бахъулеблъи. Жакъасеб къуялъ гӀун бачӀулеб гӀел, молодёжь, ясал рукӀа, васал рукӀа, кинжал лъугьулел ругел, цоцалъ къец бан, телевизоралдасан бихьизабураб бугониги, кино-концертазда бихьараб бугониги, жодоца хехго гьеб мода хӀалтӀизабиз. Ва диналъул тушбабазги нилъ гъодин гьарулеро жагьилаллъун, шагьватазда, лаззатазда нахъ араллъун, нилъер жив-живав гӀалимавги лъай бугевги вахъанани, нилъеда тӀад контроль гьабизе жодода кӀолареблъи лъаялъ. Гьел чахъаби цо кӀиго чияс дурагьани рачула, амма гӀадамал лъай бугел гьедин рачизе кӀоларо. Гьединанго бусурбабазда гьуркьуб жагьиллъи цӀикӀкӀараб заманаялъ байбихьула жив-живасда жаниб ананият жодода жаниб хӀалтӀизе. ЛъикӀал чагӀаз назмабазда хъвавухъе жив-живасе цӀар букьун цӀанда бурухь бамугин абун, жив-живасда жаниб чӀухӀи загьирлъизе ва гьединан жал лъугьула жодор ватӀан жодое къимат гьечӀеллъун букьараб жуялъухъ жал хӀадурал жодоце бичизе ва хисизе. КагӀан жал гаргаданиги ватӀан букьулин абун, ай, цогидал умумуздехун хитӀабал гьарун, жал жагьилал ругебгӀан заманаялъ, дуниялалъул цӀар ананият гъурущ букьулелгӀан ругеб заманаялъ, гьел гӀадамал ричун русизе цӀа бигьаяб жо букӀула диналъул тушбабаз. Цинги Бусурбабазда гьуркьуб жагьиллъи лъугьараб заманаялъ гьезда кӀула гьел мискин гьаризе, цинги цоцазда гьуркьуб рикьи ккезабун цоцаде жал тӀамизе. Нилъеда жакъа гӀараб улкабазда гьуркьуб бугеб ахӀвал-хӀал бакъ гӀадин бихьулеб бугеб киниги. Гьединанго жал тӀамула бусурбабазда тӀад кверщел батулел гӀадамаз, лъавукъал рукӀиналъ жодода лъаларебщинаб жуялда хадурине, цуял ИГИЛалде ахӀун, цуял МИГИЛалде ахӀун, цуял цуги батӀа-батӀиял бакӀазде ахӀун, чанги нилъер гӀолохъаби жал дуниял тун ун ратула, я диналъе, я дуниялалъе, я жал ругеб ватӀаналъе жодоца щибго пайда гьабичӀого. Гьелъ инсанасул жагьиллъи кӀиго куцалъ букӀулеб бу. Цо буго инсанасда живго жагьилав вукӀи лъай, амма доб тӀаса ине жинца цӀакъ бахъ. Цоги жагьиллъи буго инсан жинда жанив вессараб заманаялъ, жинда жив жагьилав вукӀи лъангутӀи, жив жагьилав вукӀигун цадахъ жинда жив гӀалимав абун ккезаби. Гъолъ лъугьула цогидазухъ гӀенеккуларевлъун, жиндирго жагьиллъиялда рекъун жинца живгоги жинда сверухъ ругелги рачулеллъун. Гьелъ Дагъистаналъул чӀахӀи-чӀахӀиял машайихзабазул цуясда цӀехедал, Дагъистаналъул агьлу цулъизе кканани щиб къварагӀулеб абун, гьес абуралдалъун ккола гӀелму лъай къварагӀулин. Нилъеда бихьана 90-й годах, гьединанго гьелдаса хадур санабаз кинаб дагӀба-къец букӀараб гӀадамазул чанги загьириял бакъ гӀадин бихьулел жалазда тӀад, хадубехун гьеб загьирлъараб гӀадамазе ва жакъасеб къуя чангияв гьеб дагӀба-къецалда тӀад велъанхъилев вукӀулев, гьебги букӀун бугеб хӀалалъ бакъ гӀадин гӀалимзабаз тӀухьдузда жаниб хъван. Гьел тӀухьдузда гӀалимзабаз хъвалелдасан ккола, мунила диналъул тушбабазул, ай, жасус, агент вукӀин шартӀ гьечӀила, мун вугев ватӀаналда жанив, мун жагьилав вукӀи гӀулила, дур жагьиллъиялъ гьабулила тушманас гьабулареб жуйин абун. Гьел цере рукӀарал гӀалимзабаз кӀудияб кӀвар жодоца бахъараб бу гӀелму лъазабизеги ва гьеб гӀелмуялда рекъун жодоца гӀамал гьабизеги ва чияхъе жодоца гьеб кьезеги. Гьелъ нилъеца ункъавго имамасул гӀумруялъул бицулеб заманалъ нилъеда гьел ратула жодоца тӀубараб гӀумру гӀелмуялъе хвезабураллъун, велдаго цадахъ жодоца гӀамалги гьабураллъун. Нилъего цо цинги далмакъал къисаби рицулел руго, кин гьез гӀелмуялъе хъулухъ гьабураб абун. Сибавайгьи абулев гӀалимчи ву, нахӀвиялъул гӀалимчи. Гьесул чӀужуялъ гъосул тӀухьдул рухӀанил. Щайила, щегурелъидал гьел тӀухьдуз гьев регӀизе тулев вукӀичӀого, хъизамалъе жинца нафакъа кьезе магӀнавияб, ай жив гӀемер гьел тӀухьдуздалъун машгъуллъиялъ. Хадуб хъвалеб бу, гъосда гъой чӀужуялъ гьабураб жо лъайдал, гъол тӀухьдул рухӀи лъайдал, хасго квералъ хъварал гӀемерал тӀухьдул, гъосда тӀаде кӀутел бачӀанила, вигьидал цӀарги тӀамунила гъос гъой чӀужуялда. Аллайс бни ал-Музаффар, гьевги гӀалимчи, жив вукӀанила, жив кидаго машгъуллъаравлъун тӀухьдул хӀифз гьариялда. Гьелъ жив регӀизе толароанила хъизаналде. Гьес хӀифз гьабулеб букӀанила тӀехь Ал-ГӀайну лил Фарагьиди абулев гӀалимчиясул тӀехь. Ццин бахъарай чӀужуялъ гъоб тӀехь бухӀанил. Ва гьединанго Ал-Амир МахӀмуд, цинги Ад-Давлатул Амирия, ай гьеб Ад-Давлатул Амирия абун гьенив вукӀарав бетӀер, жив вукӀанила жинца гӀемерал тӀухьдул жиндиего ккуравлъун. Гъов хварав заманаялъ гъосул чӀужуялъ гьел кинаниги тӀухьдул рукъ-бакьулъ бугеб гъуялъуре жанир реханил, щайила гъол тӀухьдуз гъов гъолде регӀизе тулев вукӀунгутӀиялъ. Гьединго Ибрагьим ал-ГӀаяши абун, жинца 20 сон анила жиндир тӀехь хъвалаго, щиб тӀехь гьеб, ХӀужурату Ниса абулеб тӀехь 20 сон. Цинги ццин бахъарай чӀужуялъ кидаго гъов гъол тӀухьдуздалъун машгъуллъун вихьиялъ, гъосул гъоб тӀехь бухӀанила, гьеб бухӀиялъул ургъел ккун гъоб парализовать гьавунин абун. Гьединго МухӀаммад бни Шигьаб аз-Зугьри чӀужуялъ абунила гъосдехун, дуца жинда тӀаде лъабго чӀужуячи жиндие бигьаяб бугин гьел дур тӀухьдуздасагин абун, гьел дур тӀухьдуз гьел хъваялъ жив сундего регӀизе тулев гьечӀин абун. Гьединанго ас-Сабит цинги чӀараб ккула цуги-цугидал гӀалимзабасанги гьебго. Жакъа къуялъ телефон гӀадинанха, руччабазухъги бихьиназухъги жиб бугеб. Цуяв вачӀуну, цуясухъе живила дур ясалъул квер бусизе вачӀанила гъой гьаризейин абухъ. Гъос абун буго квер кьелила дир вас, дуда гъолъул квер телефоналдаса бахъизе кӀванилан, тӀукӀа чӀечӀого гъуя жани йикӀун гъой, гурищ килищ бахъулихъ. Гьеб буго жакъа къуялъ халкъалде ккараб унти. Гьел цебе гӀалимзабаз жодоца гӀемер жо хъван тана нахъ рачӀулезе. Жиб-жиб къарнуялъул гӀалимзабай хӀалтӀизеги хӀалтӀана, гӀамалги гьабуна, гьелъ жал рукӀана жодор заманаялъ цугидаздасан цере ккараллъун, румаздасанги, ферсаздасанги, юнаназдасанги, японцаздасанги, китайцаздасанги. Хадур рехун бусурбаби жагьлуялде руссидал, гьединанго гӀелмуялъул жодода жаниб къимматги хведал, жал лъугьана жодорго ихтияр жодохъ гьечӀеллъун. Гьеб ккула тӀуцебесеб сабаб жагьиллъи, гьеб жагьиллъи тӀасайинабизе нилъ хӀалтӀичӀебгӀан заманаялъ, нилъеда лъазе ккула нилъее сагӀадат-талихӀалъул бакъ баккулареблъи. Мисалалъе бусани, школа бусанани, материальный рахъ кинаб нилъеца тӀаде кӀвар кьулеб? Абизе бегьула, ниж цӀалулел рукӀараб заманаялде данде ккун щибго кьуларин абун. Динияб рахъ бусаниги, нилъеда чанги бихьула, гьел мадрасаялде рачӀулел эбел-инсул чамас цӀехулеб абун цӀеханани, дова вугев воспитателасда я учителасда, цо кӀиго васасул эмен ватила жодор лъималазул цӀехулеб. Яги собрание гьабулеб бугони умумузул, я школалда, я мадрасаялда рацӀцӀадал руччаби рачӀина, амма умумул рукӀинаро. Балагьарав чиясда ккараб киниги, 45-абилеб сунги лъугӀун, 46-абилеб суналъулъин жив вугев, кинаниги бихьиналги чӀван цохӀо руччаби нахъе хутӀарал. РацӀцӀадал руччаби рукӀина умумузул собраниялда, Аллагьас гъол лъималазул ответственность руччабазда тӀад гьабун бугеб киниг. Нилъеда лъала гьеб иссуда тӀад гьабун букӀи, эмен хванани, гьенив вачӀулевлъи иссул вац яги кӀудияв вац, гьеб куцалъ руччабазде тӀад гьеб шаргӀалъ рехун гьечӀеблъи. Гьеб ккула тӀуцебесеб, жакъасеб къуялъ ругел проблемаби лъугӀизе кканани, нилъеца жагьиллъи тӀаса инабизе кколеблъи. КӀиабилеб ккула, нилъеца тарбия кьунгутӀи, нилъеегоги нилъер гӀун бачӀулеб гӀелалъеги. Гьеб тарбиябидал гьеб ккула загьиралдаги, батӀиналда духовный рахъалъги. Загьир бусанани, Германия нилъеда батула жакъа, бусурбаби гурел жал рукӀигун цадахъ. Кинаб гьезул гӀадлуги тартибги низам бугеб. Япония бусани, нилъеда батула киналго гьел бусурбанал гьечӀел рукӀигун цадахъ, кинаб гьезул гӀадлуги тартибги батулеб, хӀайваналъегицин гьезул ругел тухтерзаби жакъа нилъер гӀадамазе ратуларел, беццал гӀадамазе жодоца гьарун ругел хасал нухал, гьединго общественный бакӀалда жодоца хъалияби рухӀулел ругониги хъалиян бухӀунгутӀи, нухдасан улаго жодоца сигналал кьунгутӀи, цогидасе мешать, рахӀат-хвей гьабичӀого букӀине, общественный бакӀалда жодор телефонал ахӀдунгутӀи, аскӀов вугесул рахӀат хвезабичӀого букӀине, гьеб кинабго жо нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб букӀигун цадахъ, нилъеда бусурбаби ратула щибго гьелъул гӀадлу-низам, этика гьечӀелъун, амма бусурбаби гурел гьел ратула, гьеб этикаги гӀадлуги низамги жодолъ бугелъун, цохӀо шагьадат битӀун жал исламалде рачӀани, салафу-салихӀуназул заманиялда жал ругев гӀадин лъугьине рес бевулеб. Гьеб ккола загьирияб куцалъ жодоца жодор гӀун бачӀулеб гӀелалъе тарбия кье. Дуе ще, дуе къварагӀуларо, дур васищ эв, дуе кколареб жоялъул дуца пикру гьабуге, гьанже гьаб ахир заман буго, гьеб ще дуе къварагӀун бугеб, дуе рагӀи-гаргар гьелъ гьабула, гьеб гӀемераб гьеб чӀанда къуралъ нилъеда бихьула, бадире балагьун, ай тӀаде балагьун, кин нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀел хвезабулеб. Цинги гъол байбихьулел чӀехӀезда данде хъитӀаризе, чӀехӀезде жодоца адаб тарал рагӀаби абизе, жиги-жуги квер бурхун херасдехун жодоца зулму хӀалабиз, сунца гъолде рачарал, гъоб ккола нилъецаго гӀезабураб нилъер поколениялъ, нилъедаги абулеб букӀун бугеб хӀалалъ, нилъеца нилъер гӀун бачӀулеб гӀел гьедин биччангутӀиялдалъун, нилъее гьеб нилъер умумуз бихьизабуна цере арал санабаз, къарнабаз, кин гьел рукӀарал гӀун бачӀулеб гӀелалъе тарбия кьулелъун, дир вукӀа, чияр вукӀа вас батӀалъи гьечӀого, ва кин гӀун бачӀулеб гӀелги букӀараб чӀехӀезул адаб гьабулелъун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Загьирияб куцалъ нилъеца гьезие берцинаб тарбия кье, берцинаб тарбия кье. Гьелда бараб жо гӀемераб букӀула гьитӀинаб къуялдаса нахъ лъай кьун, берцинаб хьвади кьун, чӀехӀезул адаб гьабизе гъол тӀамун. Цинги гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъ нахъ руссизе кколеб жо. Нилъ нахъ руссичӀунани, жив-живасе жиндир наслуги хиралъанани, жиндаса кӀудесде данде дов тутудараб заманиялъ дов геройлъун эбел-инсудаги вихьулев вугунани, рес гьечӀо цо къуялъ дос иссудаги бахъизабичӀо. Щайин абунани, дов тӀаде вачӀулев гьубуласул хӀетӀе хӀанчӀараб гьвеца цо къуялъ рес гьечӀо дов рукъалъул бетӀергьанасдаги кӀал бачӀого. Дов тӀаде вачӀарасде хӀапураб заманиялъ долъие тамихӀ гьабичӀунани, рес гьечӀо долъ хадубехун жеги кӀудеб жинца гьабичӀого. Гьеб ккола цинги хӀакъикъаталда логический жо гӀакълуялъул гьесабазда жаниб. Гьелъ тарбия загьиралдаги, гьединанго батӀиналдаги, загьирияб дунявияб тарбиялда цадахъ, загьирияб шаригӀат чияс хӀалтӀизабураб мах, гьеб лъугьула хӀакъикъияб тарбия, кинаниги загьириял рахъал жиндилъ тӀурарал. Амма динияб шаригӀаталъул загьирияб воспитание цадахъ гьечӀунани, кагӀан цинги дунявияб тарбиялъул рахъалъ бурхалъуде гьеб общество щваниги, гьезул тӀубай букӀулар, гьебги кӀучезе рекъолар. КӀиабилебги инсанас жиндир духовный, батӀинияб рахъ жинца къачӀай тарбия кьун, щайин абунани, Аллагьас инсан жив гӀуцӀун вукӀи халабун кӀиго гӀаламалдасан, цо тӀасияб гӀалам, цо гъуркьияб гӀалам. ТӀасияб гӀалам Аллагьас инсанасулъе пураб рухӀ, Гъуркьияб гӀалам инсан Аллагьас гӀуцӀун вукӀи рухӀ пвезегӀан, хӀарччудалъунги, лъимадалъунги, цӀадудалъунги, гьаваялдалъунги. Цинги инсанасулъ загьирлъи гьеб дунявияб, ай гӀанасирал частал бутӀабаздалъун гӀуцӀарав вукӀиналъ сабугӀиял, ай жанавариял сифатал ццин бахъи, хӀикъд, хьами гӀадинасеб, хӀайваниял сифатал хъагӀи, шагьват, хъантӀи гӀадинасел, шайтӀаниял сифатал хӀасад, гьединго къуси, хӀила, макру гӀадинасеб, ар-раббаниял сипатал гьединго чӀухӀи, фахру ва цо-цогидал гьелда релълъаралги сифатал. Гьел сифатал ккола инсанасулъ жал рукӀине кколел, амма цӀикӀкӀизе бегьуларел сифатал. Ццин бахъи инсанасулъ букӀизе кколеб, мисалалъе босанани, амма доб ццин бахъи цӀикӀкӀизе бегьулареб, цӀикӀкӀанани долъ фасалъи абулеб букӀи. Пиччини жаниб цӀа букӀине кколеб, инсанасе хасало хинлъи кьезе къварагӀанани, амма доб цӀа цӀикӀкӀанани долъ инсанасул рукъ бухӀулеб. Инсанасул аппетит букӀине кколеб, щегурелъидал инсанас дуниялалъул рукъуб гӀумру гьабизе кканани, амма цӀикӀкӀанани инсан хъагӀарав, хъантӀарав лъугьулев, умумуз абухъе, хъагӀараб чехьалъ нах бахараб 100 къурчӀулин абун. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизе ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ рес гьечӀо инсанасе духовный, батӀинияб тарбиялдасанги, нилъеца рицарал гьел кинаниги жалазулъ регулировка гьабизе, цӀикӀкӀизеги течӀого, дагьлъизеги течӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ цинги тарбия кьулел школаби обществоялда жаниб гьеб щуго кколеб. Цо тӀоцебесеб рукъ кколеб, рукъалда бараб жо гӀемераб букӀула. Иман бугеб рукъ бугунани, гьелда жанисан иман бугел рахъула. Ихтилат-кефалъул, кечӀ-макъаналъул рукъ бугунани, эбелги кучӀухъан, эменги кучӀухъан вукӀун рес гьечӀо, лъималги хадурехун жал, цуяв балалайка босун, цуяв гитара босун, гъобго гьабизе лъугьинчӀого, умумуз абухъе, цӀе кӀанцӀаралъусан бурутӀги кӀанцӀулин абун. Гьеб тӀоцебесеб рукъ, гьелъ нилъеда бихьула, исламалъул тарихалда жаниб рукъ Аллагьасукьа хӀинкъараб бугеб заманиялъ кин гъурасан рахъулел лъималги Аллагьасукьа хӀинкъарал рахъарал. Бищунго Аллагьасукьа хӀинкъараб рукъ, гьеб ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинда жанисан Зайд бин ХӀариса вахъарав, жинда жанисан ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу вахъарав, жинда жанисан гьединанго Зубайр бин ГӀаввам вахъарав, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, ва цо-цогидалги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, ясал русанани ФатӀимат радияллагьу гӀангьа, ва гьединанго Умму Кулсум, радияллагьу гӀангьа, ва гьел гурел цогидалги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул ясал. Гьелъ рукъ иман бугеб букӀиналъ вахъана ал-Имаму ШафигӀи ШафигӀилъун, ал-Имаму Малик Маликлъун, ал-Имаму АхӀмад АхӀмадлъун, Суфьяну Саври Суфьяну Саврилъун. Суфьяну Савриясда эбелалъ абулеб бу: «Мунила, дир вас, гӀелму тӀалаб гьабизе лъугьайила, ятимлъуда жив гӀарав вукӀиналъ, дуе нафакъа жинца кунги кьурун чӀезабилин», – абун. Имам АхӀмадица бицулеб ккола, гьитӀинав чи жив вугеб заманаялъ эбел йилъуланила живги вачун машгиталъул кӀалтӀе щвезегӀан жив хӀинкъичӀого вукӀине, как бан лъугӀизегӀан жинца жамагӀат гьабун, жинда цинги машгиталда къватӀиб балагьун чӀун йикӀуланила эбелин абун. Гьединан кьураб бу улбуз тарбия ва гьединан рахъаралу дол имамзаби. Амма нилъер заман бусанани щибха? Ататуркица Турциялда гьабураб ккула, щиб ккулев гьес? Гъосие къварайдал гӀун бачӀулеб гӀелалда жаниб жодор идеология лъезе, гъос байбихьана руччабиги хӀалтӀуде рахъизариз. руччабазе бихьиназдаса къунчӀеб харж кьезе, цинги эменги хӀалтӀуде вахъидал, эбелги хӀалтӀуде яхъидал, гъол лъимал рукӀана гъозухъе букьухъе тӀад хӀалтӀи гьабизе кьураб алатлъун. Цинги байбихьана Ататуркица атеизмаялъул вирус лъезе турказда жаниб. Гьелъ эбел жий лъималазда нахъ балагьун йикӀи кӀудияб баракат буго, эмен жив магӀишаталъе къватӀив вахъараб заманалъ. Гьеб ккула тӀуцебесеб рукъ, воспитательный, кӀиабилеб ккула школа, гьелъул кӀудияб роль бу. Мадрасаялде 20-30-гуни чи вачӀулареб заманалъ, школалде чанги 400-500 чи вачӀула, население халабун, население халабун. Гьединанго мадрасаялъе бюджет букӀулареб заманаялъ хӀукуматалъул, школаялъе годовой бюджет букӀула, жив-жив хӀалтӀулев учитель, уборщица, директор, завуч халабун, бихьизабураб муцӀул харжги букӀула гъолъие. Гьел школаялъулги кӀудияб роль буго. Гьелъ учительзаби балайзе ккола, микьабилеб классалде гъол лъимал рахъидал гъоз школалъул лъайищ тӀалаб гьабулеб буго, яги ватсапаздасан цоцахъе хъвадарун ясал-васал рукьабийищ гъоз гьарулел руго абун. Гъоз анашайищ хӀалтӀизабулев переменаялъул заманаялъ, хъалиябийищ гъоз рухӀулел руго, насвайищ гъоз балеб буго, цохӀо муцӀул харжалъул гурони ургъелги гьечӀого, насвай гъоз баниги, таблеткаби гъоз гьекъаниги щибго кӀвар гьечӀого, гъоб нилъер гӀун бачӀулеб гӀелте, гьеб буго минус. Гьеб абуна неца цо школаялде ниж ахӀараб заманаялъ доб школаялъул директорасда. Ниж ругин гьанир, ай, цинги ха лъабго суналъ. Гьеб лъабго суналда жаниб цо нух ахӀани дуца ниж школалде, ниж магӀарухъ ругел заманалъ. Гьебги букӀана против наркомании абун бехесан гъозухъе бачӀун данделъи гьабейин абун, гьелъие суратал рахъизе ахӀарал нижгих. Гьелъие суратал рахъизе ахӀараб. Неца гъосда абуна лъабго суна, лъабго уколги абун сахлъулей грипп бихьизабейин дуца дида. Гурищха, лъабго уколги абун сахлъулей грипп. Гьеб грипп сахлъулареб заманаялъ дуе гьавщинав студентасул мазгаби рацӀцӀалъизейищин къварагӀараб анашаялдасанги насваялдасанги. Гьелъ мадрасабахъ ругел рукӀа, школабахъ ругел рукӀа, жал рукӀине бегьуларо жодоца галочкаялъе хӀалтӀи абулелъун. ХӀалцуяз цебехун бугеб жодор управлениялъе галочка, гьаб цуяз жодода цебе бугеб жодор ОНОялъе галочка. Гъол галочкабаз ахиралда нилъ рачула равняется крах абулеб жуялде. Нилъер гьабулеб хӀалтӀул гьелъ кьулеб сущность, натижаги букӀуларо. ХӀалтӀи абулеб маха хӀалтӀи рекӀелъанги букӀине ккула, тӀад бугеб начальствоялъе отчеталъе гьабулеб хӀалтӀи гъолда релълъарабги букӀула, чиясда лъазе ккула жив вугеб бакӀалда жинца гьабулеб хӀалтӀи жиндие бугеб хӀалтӀи букӀи. Жив хун хадуги жиндир лъималазе бугеб хӀалтӀи букӀи. Гьеб лъаларев имам вукӀа, гьеб лъаларев директор вукӀа, яги букьараб халкъалда тӀад вугевха, цинги хӀаким вукӀа, гьев хӀакимасул щиб пайда букӀинеб жив вугев ватӀаналъеги умматалъеги? Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьединанго масжид, масжидалъулги кӀудияб роль буго тарбия кьеялъулъ. Гьелъ имамзаби жал кколаро цохӀо рузман къуялъ рачӀулел чи, цохӀо рузман къуялъ рачӀулел чи. Цингиха, рузман гуреб имам вукӀизе ккола постоянно жамагӀаталъул хал гьабулев. Гьев ккола детский врачасул мисалалда русулъ жив хьвадулев вукӀулев жив-жив лъималазухъе, температура гъозул бахунищ, бахичӀогойищ, унтунищ, унтичӀогойищин абун, яги херазухъе хьвадулев, кинабго контроль букӀине ккола имамасул русулъ. Неца гӀемер абула, хӀакъикъаталда имамлъияб ответственность бугин. Мисалалъе босани, масафатул къаср 80 километраялъ рикӀкӀадегӀан цо чи вугунани, досул яс русасе кьезеги бокьун бугунани, имам дов иссул бакӀалдаги чӀун вали хӀисабалда дой кьула фуланав ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммадие. Неца кидаго абула, хасго шагьаралъул имамзабаз: «Ле, имамзаби, дой яс русасе кьулеб махалъищ мун эмен вугев, хутӀараб махалъ мун цинги батӀаяв ватулев? Яс русасе кьулеб маха вали, кьулареб маха валет вукӀули, вукӀуларелъидалха?» Кидаго гъов ответственный вуго жинда гъоркь бугеб рагӀияталъ. Гьелъ абула: «Куллу рагӀи масъулу гӀан рагӀияти», кинавниги бетӀер жинда гъоркь бугеб рагӀияталдасан гьикъулев вукӀулинав. Гьеб кӀучазе бегьулар. Гьеб нилъеда лъазеги кколеб жо, гьединанго бичӀчӀизеги кколеб жо. Гьелъ масжидалъул кӀудияб роль букӀул, чанги имам вуго, рузман къоялъ гурони вихьуларо. Рузман къоялъ букӀулеб цинги громкоговоритель бихъараб вагӀза гъосул, русу цӀун, шагьар цӀун, ахӀделев, чӀичӀидилев вукӀулев гъов. Цинги анкьида жанив цо нухаги вачӀун цо чи рукъу хъирхъидунин абун гъосул рукъ лъикӀлъизе рес бугеби? ХутӀарабщинаб заманиялъ ушту абун гъос хъизамалдаги абулеб гьечӀунани, лъималаздаги абулеб гьечӀунани, щибго нафакъаялъул миллатги абулеб гьечӀунани, кӀварги абулеб гьечӀунани, жиб-жиб рузман къоялъги вачӀун цо 15-20 минута гьайтӀ-гьуйтӀилан чӀужуялде ахӀдана, лъималазде ахӀдана, хадуб цинги анкьиясан вачӀана кӀиабиз. Рукъ лъикӀлъулеби, кидавцин лъикӀлъулар. Гьеб жакъа къоялъ бугеб умматалде ккараб унтиялдасан. ГӀемерисел имамзабазул иш нухда бачулел будунзабиги рукӀула факъирзаби. Хасго шарабахъ, абулеб жо ккола нецер. Хасго шарабахъ. Амма харж бусулеб маха капек камичӀоги кинасго бусул. Бейлищ гьединан? Бегьуларелъидалха. Гъо будун, цинги кинабго баччизе русдал хӀамайищха вугев? ГьечӀевлъидал гъо. Жив-жив чияс жинда-жинда тӀадкъараб хӀалтӀи гьабизе ккола. ХӀалтӀи гьабулеб гьечӀунани, ма, вац, бигьа гьабун нахъеги кьезе ккола, дунги нужги цадахъ жужахӀалъуре ритӀиялдаса, иялдаса. Гурищха, рачӀа нужеего багъилав чи, валлагьи, нужги жужахӀалъур риччаларев, дунги жужахӀалъув виччаларев. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Амма нилъее Аллагьас маян кьун. ГьабсагӀат гьаб масжид, гьаб машгид, гьаб хъутаналда бугеб русулъ гьадинаб масжид букӀинин абун, представление абулеб жо букӀичӀо 30 соналъ цебе. Гьеб жо 30 соналъ букӀараб жо гьеб гьечӀо. Аллагьас нилъее кьун буго, масжидал кьуну, мадрасаби кьуну, чӀужу берцин йигин абун цияв чӀухӀулев вуго. Жиги-жуги дос дол журналазда яхъулев йиго дой звездайин абун. Щиб долъ кьелеб досие, дос букӀине кколеб тарбияги гъолъие кьулеб гьечӀунани, нафакъаги кьулеб гьечӀунани, цинги дой берцин йиго абун чӀухӀия щиб кьелеб гъосие? Кьезе рес бугебила? ГьечӀеблъидалха. Гьелъго масжид берцинабги лъикӀабги бугеб маха гъоб нилъеца берцинабизе ккола жанир рачӀун какалаз. Жанир рачӀун какалаз. Нуеца халабе жакъа къуялъ гьанир хъутабазда нилъ рукӀизеги рукӀун. Цингиха, Аллагьасул динги гьабуге, дуниялалъул цо кутакаб гӀатӀилъиги букӀуге, я дуниялилан дуниял гуруго, я ахиратин ахират гуруго, хварав чиясул занида хъвазе бегьиларищ, цинги дир ракӀ бухӀан гьав факъирасда хадубилан бегьиларищ хъвазех? Бегьила гури хъвазех. Гьелъ киниги нилъ, цингиха, ругеб махалъ, нилъ ругеб бакӀ нилъеца диналдалъун берцин гьабунани, нилъее дов аваданаблъун, эркенаблъун, вацлъи-гьудуллъун бугеблъун Аллагьас дов гьабичӀого букӀулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединго мадрасалги гъов чӀаго гьабизе ккола. Чан чиха вачӀулев мадрасалде, кӀудияб жо хӀисабала бицула цинги хава мадраса 20 чийинаб. 20 илабе цӀавцӀа кӀудуго бихьизе вукӀис. Школа, чан чиха вугевил абуни авула 300, 400 илаб. Я ва 300, 400, 20 дуркьу разница лъай заман щунгуни лъечӀиле. Щиб нилъее Гьаб дин учузабищ буго H2O-ялдаса, бугебила? ГьечӀеблъидалха. Нилъер умумул сунца гьарурал: «Мы предки имама Шамиля, мы предки имама Шамиля». Нилъеда лъали имам Шамилил заманиялъ Дагъистаналда кинаб образование букӀараб, религиозныйха бищун тӀуцебе. Каждый первый чиясул начальное образование, каждый третий чиясул среднее образование, каждый шестой чиясул высшее образование. Гьеб хъвадулев имам Шамилил жиниго дурцас ГӀабдурахӀманица тазкиратал. РикӀкӀулуго нужер росо жамагӀат чиги чӀезарун. Первый начальное образование, третий средний, анлъабилеб высшее образование. ХӀакъикъаталда нужер росулъ вукӀине ккола общий хал гьабун, рикӀкӀун бажаруларо гӀалимчиха. ГӀурхъулъ аралъабиг. Нижер росулъ вообще гуха, 1400 хозяйство бугеб нижер росу букӀизе ккола Наил цӀала гӀадин гӀалимзабазул цӀураб. Ругищ нилъ жакъа гьединан? ГьечӀеблъидалха. Цинги цӀехолев вуго мун кинав предкха кколев имамасул, кӀалалъ абура гӀулебищ, мы предки имама Шамиля. ГӀулебилех. Машгитала дарс кьулев вугонани цого-цого мискинзаби фукъарал рачӀулел. Цинги мадрасаялъул хӀалтӀи абулев вугони, вере-вере догу факъир ва вали вачӀулев. Амма цо концерт бачӀун бугин рагӀани, яги эме-эмалъул цуяв вачӀун вугин рагӀанани, районго бакӀарулев гъубе. Цинги гьебищха нилъеда малъун бугеб нилъер умумуз? Уйла, сунца нилъ гьарурал? Диналъидал гьарурал. Имам Шамил сунца гьавурав? Дов акробатик вукӀуни, гӀандигӀурал тӀасан кӀанцӀаралъухъищ дов гьавурав? Гурила, сунца имам Шамил гьавурав? Суал буго, сунца имам Шамил гьавурав? Имам Шамил гьавуна диналъ. Диналъ гьавуна имам Шамил. Имам Гъази МухӀаммад сунца гьавурав? Диналъ. Балай гъоз авалалда гӀелму кин тӀалаб гьабураб? Балай гъоз жодор напс кин квегъараб? Кин вукӀарав имам Шамилги, имам Гъази МухӀаммадги, хасаб хӀужраги гьабун, жал халваталъур чӀун, гурищ вугеб? Кин ва цӀакъ бахъараб диналъе? Имам Шамилица гъоб куца жив рагъул майданалда вугеб маха маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан дарс цӀалулаанила Футухатул Маккия. Гьединго ГӀиз ибн ГӀабдуссаламги, гьединго АбулхӀасан ГӀали Шазилиги жал крестовый походалгун рагъулел заманиялъ маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан Рисалатул Къушайрия цӀалулаанила. Ва гьеце цогидаб. Ругищха нилъ гъозул нухда улел? Ругелищ нилъ? Руго, телевизорал цереги чӀун, гьанжи байбихьизе бу пусть говорят. Гьанжи байбихьизе бу ищу тебя. Машаллагь, гурищха? Мой дед был муллой. Машаллагь, дед был мулла, а вы кто? Мун щивилан цӀехез беларищ гъосда? АлхӀам лъаларев муллаяс вас ищха мун цинги? Гьедин бейлищ, вацал? Жакъаги нилъер халкъалда как базе лъаларо гӀадамаз гӀадинах. РакӀ бухӀун букӀула рузман къоя цогидама какаладули чи рихьарама. Нижи дасго лъал эхетун вукӀул. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять лъугӀула гъосул ахӀам. ХутӀ гӀуду, хутӀ ад, хутӀ гӀуду. Гьадинаб жалги гьарула улавахъ лъугӀан. Гьеб жо какищ ккула гьеб жо? Заман щун бугури жинда лъазе как бадулеб куц. ЦӀалакъал абулеб куц лъазе заман щун бугури, вацал. Бейлищ гьедин вукӀиз? Бегьуларелъидалха. ГӀарац кьулебщинаб жо рекӀехъе лъазабун, кьуларебщинаб жо ишкафалъулъун тӀубалищ? ТӀубаларелъидал. Дин гьечӀо гӀарцухъ гьабулеб жо. Дов нилъер умумузе щиб кьулеб букӀараб? Добщина образование лъазабурал имамзабазул заманиялъ рукӀаразе щиб букӀараб? Гьелъул ГӀабдурахӀманица хъвалеб бу, рахӀимагьуллагь, Тазкиратал жаниб, цере мутагӀилзабазул мадрасаби рукӀичӀила машгиталъул жаниб кьижун рукӀуланил. ЧӀалабазде рухьун рукӀуланила бусаби, бугули какибан индал гӀудур риччадуланила, гамакал киниги гъура кьижуланила. Цинги руали как ахӀизе бащдаб сагӀаталъ цеве вачӀун будунас рахъизеги арун тӀаде рухьулан лъугӀана. Гьебила общежитие. Кухняги букӀичӀо мраморный, гьеце цогидал жалги рукӀичӀо, кьер-кьераб бежулеб гьанги букӀичӀо, вараниялъул гьаналде гӀунтӀун гьанже мутагӀилзабаз кколареб жуги гьечӀо. Цинги, амма чӀаголъи йохъ, чӀаголъи букӀиз ккеларищха? ЧӀаголъи букӀиз кколах, чӀаголъих, гьединан жо бегьулар. Цинги, уцхваниян гьукубекани цӀунил авун бачулеб жуги букӀулар. Ункъо лъагӀел буго дир, Хасавюртале вачӀун, чанги русубу ункъо лъагӀажан ункъо щуго дибир хисар. Эзасан цо нужергиха. Гьезасан цо нужергих. Гьединан бегьуларелъидал. Цуяс абуна, васасе магьари лъулев маха, магьари лъеян чи щвечӀила, дувансе чи ахӀанил. Гьединан бегьуларо, вацал, цо дагьаб кӀвар букӀине ккула, гьиммат букӀине ккула жуялда жаниб. ГӀадамаз цеве вугев чиясул ургъелги гьабизе ккула. Цеве дибирилан чи тараб махалъ, цинги хварабха баркамухъангицин гӀин тӀамулев гьечӀо гъосухъ. Миллат гьабулев гьечӀо, гъосеги щибабзе жамагӀат къварагӀун буги. Дибирас жамагӀат гьабула, жамагӀатал дибир гьавула. Цинги гьадинан чӀулев цуяв чӀужуялда цеве, цинги дун кӀудо гьаве, дие хъулухъ гьабе. Щибго жинца гьабулеб жо гьечӀо гъолъие. Гъолъги абила, хай жинца хъулухъ гьабизабун дова хетун чӀайлиги, яхъун цугидас русасе гъойгин. Ияла гӀайиб бугебищ? АсгӀи кьезе кколеб хӀакъ бугелъидал, гъолдасан хӀакъ тӀалаб гьабизе кколеб киниг. Асда тӀадги буго хӀакъ, гъолда тӀадги буго хӀакъ. КӀиязго цоцал хӀакъ кьун гурони, семейный образ жизни лъугьине рес бугеби? ГьечӀеблъидалха. Цинги, нуцаги хал гьабизе ккола цеве вугев чиясул, хунищ дов, чӀагойищ дов, гӀандухълъи бугищ, гьечӀищ. Цинги, гъов чӀезавулев гъов мадрасал жаниб постоянно лъималазе дарсал кьезе, тӀалаб гьабилеб, цӀех-рех гьабилеб. ЦӀех-рех гьабилеб. Дун чӀикӀав вугев заманиял дарсал кьулев чанги мутагӀалимасул эбел-эмен дида лъалароан. Щуго лъагӀалица дарс кьулугима, дида рихьарал чиги гьечӀо. Амма нужер ХӀизбуллагь гьениб эбелги эменги постоянно рихьулан, хасго эбел постоянно рихьулан. Постоянно рихьулан. Жив лъагӀалжан чанго нуха ячӀулан. Эменги вачӀулан мунал чурат. Цинги гьелъ гьиммат букӀизе ккула, гьиммат, кӀвар букӀизе ккула жуялъул. Дир вас хьвадулев вуго мадрасалде. Учителасухъе телефоналъ ахӀана. Щибха гьесул кколеб буго, киве гьев щун вуго, щиб гьесие къварагӀараб жо буго. Нилъеца ветврачасухъе ахӀула, гӀакдал щинкӀил унтун бугила, щибилаго укол гьабизе кколел рагӀула, щибилаго хъажу баккун бугила, гьалъул кванжалдаха бахизе мазь къварагӀун бугила. Ягъари гӀакдал хъирсилгӀанги ургъел букӀине ккеларищ? Жиндир наслуду ккелия ккеларилеб букӀиз? Кколелъидалха, гьедагӀан хун гӀадамал рукӀиз бейлищ, бевларелъидал. Гьелъ умумузулги кӀвар букӀине ккола гьечӀуна, нужер гьанив консервный банка гӀадин хисулев дибир рукӀиз вуго. Дасги абила, на чёрт мне это нуженилан. Цуяв кьурдулев вуго хӀухьуда сорухъ, доб хӀехь багъарулев вуго гьечӀо гъоб, ахирала гъос гъоб хӀухьуда малги бан ула гъоб, чӀалгӀана мунги дунги чӀалгӀанайилан. Инарищха? Цо гъов чиясул гъира бахъизе жамагӀаталъулги букӀизе ккола цо дагь макъаб. Цинги цо макъам гъаси абичӀун гӀагабис кӀван, цинги нужеда кӀвез ккеларищха, ккелариле? Дица киналго жамагӀатазе бицулеб жо ба, цохӀо нужее гуругех, цохӀо нужее гуруг. ГьечӀунани, нилъеего квеш букӀула гъоб. Цебехъан гьечӀеб рехъенищ букӀулеб, букӀуларелъидал. ГӀиял рехъангицин, рехъадугицин цевехъан вукӀула. Чанги нижер магӀарухъабехъе рехъен улан, амма дегӀен букӀулан цебе гӀадин лъурдулги ругел нухбачиялъ. ДегӀенго гьечӀеб рехъенищ букӀулеб? Вехьго гьечӀеб рехъенищ букӀулеб? БукӀулебиле? БукӀуларелъидал. Бугавуллъиялда ад рагъула. Выборал гьарула, цоцанца чӀвала, тухумал рикьула, ригьнал ратӀалъула. Амма динияб жо букӀина, гурищха, цо цӀарги авторитетги гӀарац щулел гьечӀони лъихъе реххиле, гъол лъаларого. Гьеб цӀарги гӀарац щулеб жо гьелъие очередал чӀезе ккола, бичӀчӀулев гури. Гьелъ очередал чӀезе ккола, гьелъие букьухъе кьолар. Аллагьас, цинги Аллагьасул рукъ цӀунарав чи рехун толаро, ккараб маха бихьинчияс гӀади жуги гьабизе ккола, ккечӀеб маха хадуб лъугьинеги бегьулар. Хадуб лъугьинеги бегьулар. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъеца кӀванагӀан пайда бусизе ккола, сундасан? Аллагьас нилъее кьураб нигӀматалдасан. Мадраса букӀа, тӀарикъат букӀа, Халидул Багъдади, къуддиса сирру, ГӀабдуллагь Далавиясухъе дуве ун вуго, цинги лъагӀалица, нахъвуссун лъагӀалица, кӀиго суналъ, кӀиго сун гъосул нухда ун буго. КӀиго сун нухдаха, нуца халабе. ЦохӀо нухда кӀиго сун. Айман Сувейд абун, цинги гӀарабав Икъра, ва гьединго Рисалат каналасан Къуръан жо жинца малъулев гӀадамазда, ос абуна, 40 суна жив МухӀиддин Курдиясда аскӀов мутагӀиллъун вукӀанила, 40 суналъ. 40 суналъ. Нилъеца нилъер наслабаги бегьиларила, Цо щуго, анлъго, 7, 8, 9, 10 соналъ хӀаги чӀезаризе бегьила гури, бегьили бегьилари. Бегьулелъидал. Цинги нижехъе вачӀине вуго цояв. Цоги русулъа чи дун магӀарухъ вугеб мах. Исул хабада Къуръан цӀализе чи валагьизе вилълъанила гьанив мадрасаялде, дуваги ватичӀого нужер русулъе вачӀайилан. Дов чиясул дида лъала ункъо, щуго, анлъго вас. Яри ункъо, щуго, анлъго васги, ункъо, щуго, анлъго васасул васалги ратила саламатал гӀарал. Неужели гьав хварас бегьуларев ан живго хулеб мах хабада чӀезе, цо кӀиго васасул вас хӀаги гьавизе? Жив хвараб мах хабада Къуръан цӀализе ратуларел лъимал щиб гьабизе къварагӀун вугев? Гьезие магӀишат гьабулев иссудасаги эбелалдасаги ахӀмакъаб къинлъи дуниялалъул рукъуб букӀизе рес бугеб. Дун хвараб маха дир васас дун чияхъейищ кьезе кколев чуризе? Я дир эмен хвараб ма дицайищ кьезе кколев чияхъе чуризе? Дида багьана щиб гьаб кӀиябго квералда? Дун эбел-инсуца чурараб маха, гьитӀинаб маха чанго суналъ. Дида бугеб багьана щиб? Щиб гъолъул чуризе бугеб жо? Дица бани гьабуларебищ дица? Дицаго бани гьабулел духъан чурахъа гъо бетӀералса хӀатӀале щвезегӀан, урумесал жаниб бугеб жо лъуккун-лъуккун къватӀибеги бачӀизабун. Щиб кӀудияб жо иш гъуба гьабизе бугеб? Бокьуларуго. Цинги хӀинкъун, бокьуларо, цо щун исуца кверги ккун лахӀдуялъ вахъархъунни гуринан, цӀуяв вукӀун. РакӀ тамахлъулел жиндир. Валлагь, тамахлъуларо, гъав исул бугин карточка банкалда, цо чанго нус-нус аза-азар доллар бугеб, васиятги хъван бугин жив чурарав чиясейин арумахалъ, ункъо таблеткаги къун чуризе вукӀана гъо. Урих, ункъо таблеткаги къун. Гьанже таблеткабищха рукӀине, мусруялда бакьулъун, дир цӀуяв васасе, хӀинкъарав васасе кьелам ракӀ къувалъиз. Уйле, ругьу буго гьеб жуха, ругьуб. Дида жани гьеб жо ругьу буго. Эбел ясалъищ кьезе кколех? А ясала багьана щиб эбел чуриз? Цо русулъ йикӀина цо гӀадан гъежда рехун, сумкаги почталъ гӀадина русулъ гущинав чи чурул. Жал-жалазда жодор-жодор хварав чи вихьизе те, гъозда лъазе букӀи цукъиялъ гьаб къуни лъед тӀадеги бачӀизе букӀи. Гъозда лъазе букӀиз. Ниж микьали калсал руге чи руге махвана дир имгӀал, мунал чур исуца чурараб гъосул жаназа бихьизе рача ниж гӀисинал чи, нужеда тӀадеги цукъуялъ гьаб къу бачӀизе бугинаб. ТӀуцебе дир гӀумруялда жану жаназа бихьараб гьеб буго. Рес гьечӀо, жакъа бугониги, метер бугони, дидаги гъо бихьичӀого. ИмгӀалги хвана, эменги хвана, эбелги хвана, очередь щвана лъималазде. Чара щиб? Цуял нижер инчӀогоха, я яцаздасан, я вацаздасан. Рес щиб, очередь нижеделъул щун бугеб? Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца нилъер лъималазда бичӀчӀизабизе кколеб жо. Дуниялалъ мехтизарун, гьаг гьарун, щванщинаб гъурущ гъоздаги бахун, цинги ха недегьал, хӀалихьатал гьаричӀого гъол, гъол гьаризе ккола тарихалъ рукӀарал нилъер умумул гӀадинан, цинги чаран гӀадинасел къвакӀаралги лебалалги бихьиналги. Гьеб жакъа нилъеца нилъер наслуялда тӀад гьабизе кколеб хӀалтӀи. Гьеб гьабичӀагӀан заманиялъ дол нилъер умумузул тӀадегӀанлъи нилъеда гъванща бихьаниги бихьулар. КагӀан нилъеца нилъер предкал реццаниги дол предказул, цинги къартӀги яхӀги намусги нилъееги щоларо. Жу беццунин абун жу щулеб букӀараб анани, месед беццун месед щвелан, гӀарац беццун гӀарац щвелан, гӀелму беццун гӀалим вахъилан, бечелъи беццун бечеда вахъилан, беццун жу щоларо, хӀалтӀун гурун, работать надо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, гьаб нилъеда битӀун бичӀчӀизех, битӀун бичӀчӀиз. Жу биччараб гӀоларо, дин биччан буго, амма къуйдаса къуйда гӀадамазул диналдехун бугеб интерес гӀадаталде буссулеб буго. ХӀукуматияб хъулухъ хӀисабалда кколеб буго. Цо кутака харж бугунани цӀалеб, гьечӀони цӀалареб, цӀар бугони цӀалеб, гьечӀони цӀалареб. Гьедин батани фаризаяб как баралъухъ гӀарац кьелин чӀез кколаха. Къуйщуяв как барамахалъ, жиб-жиб какихъ цо нус-нус гӀаги гъурущ кьезе ккелинаб. Дибирасухъа бахъила, гьеб махъ вообще-го дибир щолар. Аллагьас нилъ цӀунаги гьединал мекъиял понятиябаздасан. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго тема, Нилъеда бихьана проблема Дагъистаналъул хас гьабун тарбия гьечӀолъи букӀи, рукъуб кинаб тарбия, эбел-инсуца тарбия лъималазе кьулебго гьечӀеб махалъ. Эбел-инсуца тарбия кьулеб гьечӀелъал, цогидал кколел руго тарбия кьез. Цинги общество, мадрасалда хадуб общество, обществоялъги ушт абулев гьечӀо щиб абулев чи вихьаниги. Цинги нохуралда цояв вихьула саламатав гӀарав чи эхетун кӀващтӀулев, чӀезав машинаги, молодой человек, отсюда люди проезжают, женщины и мужчины. Иди туда, гурищха, дое рикӀкӀад, гьанив гьеб жо гьабуге, это не культурно абизе бегьулагур, бегьуларищ абизе? Кинабго цевесан ана гъоги вукӀина статуя гӀадин эхетун гъо нух бакьулъ. Цинги абизе ккула жух. Гьеб жо бегьуларо гьединан, молодой человек, себя уважай, бегьулагур абизе. Я, себя уважай, нилъер умумуз гьеб абула. Нагалъун гьитӀинав вукӀун малъара гьабуларугунани, цо нахъаги малги бан бачӀулан, цо гӀансаги кьабулан. Эма рукъуве щварма хӀинкъуца гъулего вукӀулан цущина, дов херас исухъе гӀарз бачӀина, эма исуцаги балан цо щуго. Гьемаха гъов къуялъ къватӀив вахъуларо, мугъги унтун вейгун чӀунх. Гьеб букӀа нилъер умумузул гӀадлу. Нилъ руцухӀун, нилъер руччабигун къинлъичӀи гӀадинан цо гьабура, кӀиго гьабура лъимерги гьади-гьадин гьабун, дов цуяс абухъе вай дадал хичбекилан хъуматерис капитал баккаралса нахъ. Нилъерго хичбекалсан чӀухӀун нилъги руго. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги хичбекаллъун чӀухӀичӀого диналлъун чӀухӀизех. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.